arkadaşlar biz siyah oynuyoruz. Hadi oynayalım. Hadi bakalım ne yapacaksınız? Dökelim bakalım. Al mavi. Ay mavi çok güzel. Ay pembe de mor mu? Evet. Bakayım. Pembe bir mor. Mor. Ay çok Sarı güzel. var. Ay yeşil de var. Nasıl oynayacağız şimdi bunlarla bakayım? Karışmasın. Ay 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 ay. Al bakalım. Hadi ne yapıyorsunuz yapın bakalım. Bakın ben şimdi ses çıkaracağım. Ay karıştılar. Ha, karıştırmayın birbirine. Ha, böyle. Ay. Ay ne oldu öyle? Aa bu oyuncak oldu. Ay, biraz daha karıştı. Çekince mi geliyor? Evet. Böyle de yapıyoruz. Ay nasıl ses çıkıyor? Ayaz arabalarını sürüyor orada. Ay yapıştı elime. Elime yapıştı. Elime yapıştı ya. Öyle yapma ya. Hadi sen de tut bakayım nasıl tutuyor? Sen de böyle çek. Tut bakayım sen de bir. Çek bakayım. Getir. Hadi çek sen de. Aha nasıl oldu? Aa. Sarıyı da çek bakayım öyle. Ay bak bak bak. Bakayım sen görünüyor mu bakayım. Yırtıldı. Dur ben de şunu çekeyim bakayım. Yeah. Ay çarşaf gibi oldu. Kocaman çarşaf gibi. Ay kopuyor. Kopuyor. Ay yapıştı. Yapıştı eline. Ya bırak beni. Şu pembeyi de Sen ne yaptın? Arabalarınla yol mu yaptın orada? Bak. Arabalarına bulaşıyor hepsi. Arabalarına bulaşıyor ya. Ay. Ay mora bak nasıl oldu? Bu ne ya? Ay yapıştı birbirine. Ayır çabuk. Çabuk. Hayır yapıştılar. bayağı yapıştılar. Evet. Ama bir şey olmaz galiba. Dursunlar beraber. Ama çok güzel uzuyor. Uzat bakayım bir daha. Şu sarıyı yapalım. Hadi yap bakalım sarıyı. Aa, Durunca da değişiyor bunlar. Bakar mısın? Bak köpük gibi bir şey oluyor. bakın bu nasıl olmuş. Evet. Köpük güzel. olmuş bak. Kabarmış. Kabarcık Ben olmuş. şimdi bunu açacağım. Aç bakayım. Oo. Yapıştırayım mı sana? Yapıştırayım mı size onları? Çok güzel ses Ay çıkıyor. seslere bak. Şunu aç bakayım açılacak mı? Mavi karışmış buna. Evet. Hop. Yapıştıracağım şimdi sana. Hop. Ya Ya elime yapıştı. Kurtarın şunu. Kurtarın elime yapıştı. Al şunları elimden ya. Yapıştı. dur düzeltelim şunu öyle oyna ya. Al şimdi başka. Çok bastırma. Ay. Sen de aç bakayım nasıl açıyor. Aç bakalım. Sen de açabiliyor musun? Ama benim boşa. O eline bir bulaşır. Ayaz arabalarıyla oynuyor. Ayaz bunu Aç bakayım ikisini aynı anda açabileceğim. Mavi. aynı anda Aç açacağım. bakalım. Ben aşağı. Yavaş. Açamadı. Aa, Bir ucundan sen tut, bir ucundan ben bakalım nasıl olacak. Şöyle bir genişlemesine doğru. Şöyle. Ha, böyle uzuyor. Aa. Anne eve mi gideceğiz? çok güzel oluyor. Şu elimdekileri alsana. Daha çok yapışıyor. Şöyle al. Ay çıkın. Ay. Çok zor. Şurada da var. Şurada Pembe. da var. Tamam. Şunu al. Tamam. Tamam. Baksana buna nasıl oldu. Çok güzel. Nasıl köpürdü? Bak iki ucundan tut. Çek bakalım. Çek. Ben de sana çekeyim. Yapıştırayım sana. Karıştılar. Ya of karıştılar. Birazcık karışıyor olabilir. Biraz renkli oldu. Ya yapıştı benim elime ya. Ya elime yapıştı ya. Ayaz sen yardım etsene bize. hadi. Ayaz bunları şimdi birbirine geçirecek. Bak al biraz onu orada. Şimdi şöyle yapalım. Evet. Böyle güzel oynamıyordunuz ama. Ama sonra tabii bırakamıyorsun. Elinden bırakamıyorsun. Bırakamadın.
Yapıştır. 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 Çektim ben şunu yaparım. Şurada. Ay, bu ne ya? Bak yapıyorum ben. Biraz Güzel krem mi? sürünce bunlar Evet. yapışmasını bırakıyor. Hadi sen ne yapıyorsun? Ay. Ne yaptın öyle? Dur çekelim onu da uzatalım öyle getir arabayla. Getir arabayla uzatalım böyle. Oo, araba yolu oldu kocaman. Kocaman araba yolu oldu. Kocaman. Ay bulaştı. Ay oldu. Tut tut. Tut arabayı. Abi. Ay be. Hadi bakalım. 4 tane mi vardı? Evet. Ay, ama sen bana şaka mı yapmıştın? Ha 4 tane. Evet. Şaka mı yapmıştın? Bakın ben bir daha baloncuk yapacağım. Hadi yap. Ama bunları Biraz beklemesi lazım. Bak bak yeşil nasıl oldu bak bak. Bak bak. şunu şöyle kenarıya alalım. Ben şöyle değişik bir baloncuk yapacağım şimdi. Büyük olacak. Nasıl yani? Nasıl yani? Ayağa kalkayım biraz. Bakın şimdi. Bakayım şimdi. Oo, bakayım sen görünüyor mu? Bakayım sen görünüyor mu? Olmadı. Hava da geçti. Tamam bir daha denesin. Bir daha yapsın. Ay gidiyor. Bir daha yap bakalım. Ay benim elimde maviler kalmış. Kaya düştüm kaya. Ben kaya. Oo, delindi. Baloncuk oldu. Çıkan seslere bak Ayaz. Oo, al sana mavi benim elimde kalmış. Al şu maviyi. Al şu maviyi. Şu pembeyi de yapalım biraz. Hadi yap bakalım. Bu biraz sertmiş galiba. Bu yapışmıyor pek. Karıştı ya ondandır. Bak şimdi. Bak şimdi Yasemin'in suratına yapıştıralım. O zaman Ayaz'a yapıştıralım. Evet Ayaz'a yapıştır. Ya şaka yaptık ya. Şaka yaptık ya. Ya ben sana yapıştırır mıyım onları? Bunu Yapıştır mı? yapıştırırsak zaten saçlarımızdan çıkmaz. Hadi deneyelim. Hayır denemeyelim. Ne yaptın sen? Ne yaptın? Araba slime mı yaptın? Evet. Arabalı slime. Arabalar geziyormuş üstünde. Hadi bir daha. Şu yeşil de yapalım biraz. Evet bak yeşil baloncuk oldu ne güzel. Oo. Bakın ben havadan akıtacağım bunu şimdi. Nasıl yapacağım? Ay ben havaya mı kalkacağım şimdi? Oo. Şelale Bak ne oldu? Slime şelalesi. Ay, üşümeyi battı anne. Ay otobüs battı. Nereye battı? Slime'a mı battı? Ay bulaştılar. Otobüste saklayalım mı onu? Ya, ay otobüsü slime'la saklayalım. Bak Ayaz. Ay yapmayın bu çok bulaşacak. Yapmayın. Ya